Kembali lagi bersama Wiadika Channel. Jangan lupa like, comment, and subscribe Wiadika Channel. Mantap. Pak DJ ya. Itu dilakukan. Boleh ya. Boleh, boleh. Ini kan tegang, tegang ya. Tripod apa, Yan? Ya, api, api. Yang live dapat kuota gratis nanti pulangnya. Dari Pak Jero Dalang Ceblong. Ya, Dalang Bubion. Lah, Pak Made jak wawancara, mana? Pak Made jak mengkum, wah. Wawancara sama. Mengkum, Pak Made. Iya, wawancara. Sebelum kene. bos-bos. Titiang Jero Mangku Dalang Dumpia. Ring galah wengi makadi mangkin, purun murunang sikian ring Jang Ratu Ida Dané titiang, para pangrauhan sareng sinami, angga YouTuber naler sareng sinami, sedereng parikrama panyalonarangan jaga pacang kalanturang, lugrayang sikian titiangé ngiringang Ratu Ida Dané titiang maka sareng sinami. Jaga pacang nunas ica bos-bos, malarapan antuk ngunggahang sarining karangkus nama siwaya. Dumadak dumadik, napi parikrama malih abos-bos sané jaga pacang kamargiang, mangda sida nemohang karahayuan santika jagat dita, manggihin karahayuan sadaging jagat, pamekasnyané iriki ring jagat Abiang Canang. Om Swastiastu. Inggih. Ratu Ida Dané titiang maka sareng sinami. Tangkatang naler, jaga pacang sué akidik, sembari nyantosang seniman drué kantun ring margi, Celekontong Mas, jaga pacang ngrauhin sakémaon kantun ring margi. Ngenanin punika, lugrayang sikian titiangé matur-atur abos-bos. Kapertaminipun, majeng ring sang maraga pandita lan pinandita. Angga pamangku sareng sinami sané banget suciang titiang. Walaka-walaka griya sané banget mustikayang titiang. Agung Gusti kasarengin antuk raka rai. Warih-warih kasinatria sareng sinami sané banget kusumayang titiang. Nénten lali naler Ratu Ida Dané titiang ring sajebag jagat Abian Canang sané banget tresna sihin titiang. Pecinta calonarang, pemburu calonarang, kalian luar biasa. Rahayu pangsiu. Banget mangku nunas ring alit-alit sané pangrauhané saking dura désa, sané nonton parikrama panyalonarangané ring galahé makadi mangkin, malih abos-bos drikalaning budal. Banget mangku nunas, sampunang wénten trek-trekan liar. Sampunang wénten kegiatan kriminal. Élingang, wénten orang tua kalian di rumah menunggu kalian dengan cinta kasih lan sayang. Élingang. Nggih, angga angklung dados dumun mararian abos-bos. Ratu Ida Dané titiang maka sareng sinami. Ring galah becik makadi mangkin sikian titiangé kaulemin angga prajuru drué nedunin minakadi pondok sikian titiangé ring jagat Keramas, mangda sida ring galahé makadi mangkin sikian titiangé nagingin pakarsan danéné iriki, pakarsan Idané iriki. Ngenanin ring nyobiahang napiké punika calonarang. Napi tetujon calonarang? Uwitin pidan, napiké mawinan kawéntenan calonarangé iriki ring Bali? Niki banget pangarsa saking prajuru panitia drué iriki ring Pura ring Ajeng. Ngenanin punika Ratu Ida Dané titiang maka sareng sinami nénten panjang jaga pacang kupas titiang. Napiké punika sané kabaosang calonarang nénten wénten tios. Calonarang kakepah bahasaipun dados kalih. Calon katekeng arang. Napiké sané kabaosang calon? Calon artinipun matah. Arang artinipun lebeng. Calonarang raris nénten wénten tios wantah mlajahin matah lebeng kehidupan i manusa. Duaning wénten dualisme, inggihan punika rwa bhinéda ring sajeroning angga sarirani manusa. Asuri sampat kanteking daiwi sampat. Sifat baik, sifat buruk, manusianya sendirilah pinaka kontrolernya, sapunika. Inggih, Ratu Ida dané titiang sareng sinami, mangda tatas, mangda pawikan, mangda nénten kadung liar calonarang druéné iriki ring Bali. Mangda kauningin, napi kemawinan kawéntenan calonarang, napi sumber sastra calonarang. Ngudiang sabilang wénten puja wali ring Pura Dalem, kawéntenan calonarang. Ratu Ida dané titiang makasareng sinami. Iraga idup ring Bali, maagama tirta, maagama Hindu. Jelas madasar antuk sastra. Ring sajeroning sastra, lontar Barong Suari maosang, nénten wénten tios. Rikalaning Ida Batara Siwa kasarengin antuk rabin Idané Déwi Parwati. Nanang iwang, nanang salah dadosné Déwi Parwati ring linggih Ida Batara Siwa. Awinang raris kapastu kakutuk Ida Batari Déwi Parwati. Awinang tedun raris Déwi Parwati iriki ring mercapada. Sangkaning sakti sidi suci mandi kang pastun Ida Batara Siwa. Mamurti raris Déwi Parwati matemahan Batari Durga. Ring sétra Gandamayu mangda Ratu Ida dané uning sareng sinami. Sangkaning pamurtian Idané, Batari Durga ngadakang gering grubug iriki ring jagaté. Meneng kaler Batari Durga ngawéntenang gering sané kawastanin gering lumintu. Meneng kauh Batari Durga ngawéntenang gering sané kawastanin gering mamancuh. Meneng kelod raris Batari Durga ngawéntenang gering sané kawastanin gering rong buana. Meneng kangin Batari Durga ngawéntenang gering sané kawastanin gering utah bayar. Grubug caritané dumun iriki ring jagaté ring mercapada, panjak-panjak Ida Batarané sami. Sedih Ida Batara Guru, Ida Batara Hyang Nilakanta utawi Batara Siwa. Ngutus raris minakadi wateking catur palaloka. Déwata Nawasanga kautus tedun mangda nyelametang jagaté. Batara Brahma kautus dados topéng bang. Batara Wisnu kautus dados topéng telék. Ida Batara Siwa tedun raris dados barong ket. Rikala irika raris Ida sareng tetiga ngamargiang panyuda malan jagat. Jagaté kasuda malan, Durgané kasuda malan, awinang dados matemahan Parwati malih mawantuk ka Siwa Loka. Rikala irika raris napi? Pamurtian Ida Batari Durga. Cokor Ida Batari Durga matemahan dados rimpagan kunyit, awinang wénten punyan kunyit ring jagaté. Jerijin Ida Batari Durga dados tunjung tutur. Tangan Batari Durga dados rimpagan jahé. Jerijin tangan Batari Durga dados bantal pudak. Kuku tangan, kuku cokor Batari Durga dados kepiting sekar pusuh. Pepusuh utawi jantung Batari Durga dados pusuh pisang. Peparun Batari Durga dados peparé. Atin Batari Durga dados pisang tembaga. Raris usus Batari Durga, usus uda Batari Durga dados muncuk busung gading. Usus wayah Batari Durga dados keladi. Ungsilan utawi ginjal Batari Durga dados pisang mas. Limpan Batari Durga dados gedang. Raris nyalin Batari Durga dados payeboh. Inepan Batari Durga dados isin ceraki. Niki Ratu Ida dané. Raris kulit Ida Batari Durga dados sutra petak. Silit Batari Durga matemahan tipat suarga mangamentah. Odel pungsed Batari Durga matemahan mica bolong. Susun Batari Durga matemahan dados nyuh gading. Prarain Batari Durga matemahan dados bila. Dagu utawi jagut Betari Durga dados pangi. Isit Betari Durga dados rijasa. Panggal Betari Durga dados bawang. Siung Betari Durga dados kesuna. Untun Betari Durga dados jagung. Lidah Betari Durga dados dodol. Irung Betari Durga dados bantal pudak. Panyingakan panyurianan Betari Durga dados tingkih. Alis Betari Durga matemahan intaran. Karna kuping Betari Durga matemahan don delem kasarengin don kayu sugih. Rambut Betari Durga matemahan raris don cemara. Niki artinya napi? Napi tujuan daripada calonarang niki? Sangkaning Durga mangda dados Parwati. Artinya napi? Napi tujuan daripada calonarang? Apakah calonarang ajang kontestasi? Apakah calonarang ajang adu kesaktian? Nénten. Selami manusa di nyejak tanah, nyulenget langit, sing ada manusa sakti. Omong kosong yén jakti sakti saking mangkin kawitin pintonin dalang Dubyor. Tan wénten manusa sakti, raga harus logik. Sejatinya calonarang nika bukan ajang kontestasi. Napi calonarang nika? Panyudamalan jagat, panyomian jagat, inggih punika nunasicang jagaté sangkaning buta mangda dados déwa. Niki mangda nénten salah surup sareng sinami, mara ada tukang undang kadén sakti, tidak. Sejatinya indik daging pangundangan adalah memaparkan tukang undang nika napi? Seorang edukatif lan konsultatif. Memberikan pencerahan napi nika calonarang, napi tetujuan calonarang, napi sumber calonarang, niki yang terpenting Ratu Ida dané titiang sareng sinami. Inggih, mangkin malih titiang matur ring Ratu Ida dané titiang sareng sinami. Duaning raris, daweg Ida Betari Durga malinggih iriki ring jagaté ring Mercapada. Ring dija Ida malinggih? Ring Sétra Gandamanyu. Napi sané kabaosang Sétra Gandamanyu? Akéh kerén para jero-jeroné ngraosang anggona tempat angker sebagai sebuah wacana yang serem. Nénten, Ratu Ida dané titiang sareng sinami. Sétra Gandamanyu tuah artinipun nénten wénten tios. Sétra artinipun sembilan. Ganda artinipun miik. Mayu artinipun pamahayu utawi penyucian. Sétra Gandamanyu artiné sembilan penyucian pada diri manusia. Da maagama mula kéto niki pang wénten artiné. Napi sembilan penyucian diri pada manusia? Nénten wénten tios. Wantah kapertama, sembilan unsur pada diri manusia. Song kuping kalih, song panyingakan kalih, song cunguh kalih, song cangkem siki, song silit siki, song prana siki. Sembilan unsur inilah yang seharusnya kita sucikan sareng sinami. Niki sané mawasta Sétra Gandamanyu. Kuping patut mirengang ané becik-becik. Sampunang kuping mirengang ané salah-salah, pang sing iraga dadi manusa salah tampi. Panyingakan, panyurianan patut minyingakin ané becik-becik. Duh, mara ningalin kurenan timpal nganggon celana legging tingalina. Pelih ngaba mata. Cunguh patut ngadekin ané miik-miik, da ngadekin ané mangkuk-mangkuk. Cangkem patut ngraos ané becik-becik, sampunang ngraos ané nénten becik. Wasita nimitanta manemu duka, ulian raos timpalé dadi gedeg. Wasita nimitanta manemu mitra, ulian raos iraga ngelah nyama. Wasita nimitanta pati kapangguh, ulian raos angkihané bisa hilang. Makanya hati-hatilah mulutmu harimaumu, sapunika. Niki wénten raris song silit, napi song silit? Yaitu satu-satunya sebagai iraga pang bisa negakan jit, yaitu etika. Kéngkén iraga beretika dengan pemangku, punapi iraga beretika dengan orang yang lebih tua, ada unsur etika. Song prana, nah niki, yén sing umahné da celepina. Yén sing ané ngelah umahé da baanga macelep. Niki harus tekek sehingga sembilan unsur nikilah yang disebut dengan penyucian sétra ganda mayu, Ratu Ida Dané. Pang sing nyanan jeg serep, ngojog ka Bali, ajaka ka sétra ganda mayu. Sétra ganda mayu wénten ring angga sarira. Stop pembodohan ring masyarakat. Niki luar biasa, raris makadi mangkin Ratu Ida Dané titiang sareng sinami, nembe titiang polih ngaturang ayah iriki. Malih pisan titiang matur ring sekaa angklung. Duaning becik pisan gegarapan saking seniman druwé, pelaku-pelaku seni druwé mengangkat judul sané mamurda antuk Inggih. Duaning raris celep kondong druwé sampun rauh. Ngenénin punika raris kaangkat murda utawi calonarang druwé ring galahé makadi mangkin majudul raris antuk pramada. Mangkin titiang maparitetes ring Ratu Ida Dané titiang sareng sinami. Napi ké sané mawinang calonarang nika kabaosang calonarang mataksin? Napi sané ngawinang calonarangé punika karaosang calonarang idup? Calonarang mataksu, calonarang idup patut nganutin uger-uger. Inggih punika, sastra ring sajeroning panyalonarangan wénten sané kabaosang tantra panyalonarangan. Tantra panyalonarangan terdiri atas empat substansi. Kapertama wénten mandala, kaping kalih yantra, tiga mantra, empat mudra. Napi sané kabaosang mandala? Sané kabaosang mandala nénten wénten tios, tempat sentris diadakannya calonarang. Berarti calonarang druwéné wénten iriki ring jaban purané, rikalaning patoyan Ida Betara, berarti calonarang druwéné mangkin adalah calonarang sakral. Tempat calonarang juga harus berbeda. Bedakan kalangan calonarang, kalangan drama, kalangan arja. Yén kalangan arja, pepipidan. Yén kalangan drama, alas-alasan. Yén kalangan calonarang, harus nganutin unsur durgaistik. Napi ké punika unsur durgaistik? Wénten gedang rénténg, wénten kunyan biu, wénten dondonan bingin, wénten raris buah tibah lan setiosipun. Niki nganutin mandala ring sajeroning panyalonarangan. Nomor kalih wénten sané kabaosang yantra. Napi ké punika yantra ring sajeroning panyalonarangan? Wantah bakti, banten, niki yang terutama di dalam panyalonarangan sakral. Ring jeroan Ida Betara pinaka pangrajeg jagat. Ida matetaman ring panjak Idané sami. Aturang prayascita rikalaning patoyan Idané. Ring jaba iriki raris kaaturang durmanggala. Tontonan saking pragina, Tontonan adalah tuntunan sané mapaica filsafat ring jeroné sareng sinami. Niki sané kabaosang yantra. Bakti raris. Awinan wénten bakti pangundangan niki patut kayunin sareng sami. Akéh tukang undang nigtig tangkah. Liak mai liak, liak mai liak. Yén suba teka liaké apa kal baang. Niki awinan wénten raris kanti titiang ngaturang pisuka. Inggih punika bakti pangundangan. Jangkep ring sajeroning sastra, wénten gecok mirah, cacahan 33, lan satiosipun. Tetujoné napi? Memang ngundang wateking teluh desti terang jana. Prerencang Ida Betara, rauh ring gambang, mabedi, anya-anya, tonya, lan satiosipun karauhin rauh kémaon kaaturin pisuguh. Risampuné wus katurang pisuguh, mangda sida matulak ka genah suang-suang. Sané ring punyan ageng, taru ageng malinggih ring taru ageng. Sané malinggih ring pempatan, malinggih ring pempatan. Sané ring pangkung, malinggih ring pangkung. Ayiwa nyengkalen manusanira, nika pangastawané. Jangan salah surup ring sajeroning calonarang. Pang sing ngalih siwa, sawané tepuk. Élingang. Malih siki Ratu Ida dané titiang manut judul calonarang drué rahina makadi mangkin mamurda antuk Pramada. Napi punika artinipun pramada? Pramada artinipun lenggana. Lenggana artinipun bani. Awinang mangkin sugra titiang akéh manusané sampun pramada, akéh manusané sampun bani. Bani kén sira, bani kén déwékné padidi. Awinang sejatinya kita sebagai manusia, élingang tekekang wantah kekalih kapertama. Sané kabaosang Saraswati. Sejatinya iraga hidup iriki ring jagaté beragama bumi, Ratu Ida dané titiang. Bukan beragama Abraham. Patut uning ring Saraswati. Napi nika Saraswati? Kepintaran, kecerdasan, kebijaksanaan. Niki patut pelajahin. Kaping kalih raris, wénten harta. Manusia wajib kaya. Yén sing aji iraga sing sugih, raos beneh bakat tuturang tampina pelih. Buktiang. Harta lan Saraswati sané patut kaplajahin olih di manusa. Awinang akéh manusané mangkin plajahin ané idep-idep. Idep aku Betari Durga. Idep aku Durga Maya Putus. Nika peplajahan mara idep-idepan. Peplajahan sing pasti. Ané pasti plajahin Betara ngenén apa buin ané nu idep-idepan. Awinang raris akéh manusané punyah mabuk dengan spiritual. Sugra piampek ring Ida Betara ring Dalem Ped Nusa. Titiang bakti ring Ida Betara. Ida Betara ring Tanah Kilap, titiang bakti ring Ida Betara. Akéh manusané mangkin. Pidan kadén mawinten, suba dadi jero. Kaukin jero sing dadi, pang kaukin mangku. Ba kaukin mangku, panganggoné luih kén sulinggih. Jani bingung guminé, kén kadén mangku, kén kadén sulinggih, kén kadén préman. Bingung. Awinang raris, manang ka Dalem Ped Cepok, ba masabut poléng. Mengatasnamakan Ida Betara. Poléng nang ka Tanah Kilap pisan, ba ngaji-ngaji Ratu Niang. Mengatasnamakan Tuhan. Tujuané napi? Lakar dadi préman sesari. Ampura titiang. Sekenang malu mlajah. Da bates dot kén pejatin timpal, Betara anggona topéng. Ampura. Yén saja, yén jakti, wénten panganut spiritual, lenga ring daginging aksara. Mangkin, watang-watang druéné sampun makebat. Dalang, wayang calonarang Dugbioré sampun ngawitin pangundangan. Ring di Dija ja masiwa, dija ja maguru. Menéh paban siwané bisa ngeliak. Balang dugbyor puniki tan mundur setapak. Kémaon titiang madasar ngundang, rahina kadi mangkin titiang nénten ngundang liak, sakémaon titiang ngundang léak. Li ngaranin linggih, ak ngaranin aksara. Semeton sané negepang maktutang ajaran aksara titiang nénten purun. Léak, lé ngaranin lénga, ak ngaranin aksara. Yén wénten pelaku spiritual sané lénga, salah aturan ring sajeroning spiritual, niki sané undangan titiang ring galahé makadi mangkin. Léak sakaja-kaja, sakangit-kangit, sakelod, sakauh, sajebag jagat abiancanang. Aku né jani léak, ketonggang. Ning, watang-watangané dadi pintoné. Aturin titiang galah tigang rahina. Yén sing mati watang-watangan tiangé tigang rahina, stop lajinané boya-boya. Sing cukup tigang rahina, aturin titiang galah auku utawi satu minggu. Sing mati watang-watangané aminggu, diolas ija dija meli sesabukan, kiladin muané ané ngemang meli. Sing nyidang aminggu, aturin titiang galah abulan pitung dina. Sing mati watang-watangan dugbyor abulan pitung dina, diolas ica pejuin muané ané ngadepang sesabukan. Ampura. Abulan pitung dina sing nyidang matiang watang-watangan tiangé. Balang, wayang Calonarang dugbyoré puniki saumur idup dados pintonin. Tang sing terus léak-léak anggon masalah di masyarakat nih, orang bisa ngléak tuh, orang bisa ngléak saja kan. Gumi hukum hati-hati, Ratu Ida Dané titiang sareng sinami. Jangan mudah terasut utawi tercuci otak Ida Dané oleh oknum-oknum yang seperti niku. Banyak kejadian di masyarakat hancur suatu keluarga ulian bahasa liak. Contoh kecil, wénten nak mara mapengantenan, ngelah oka alit, ngeling okané sabilang peteng, parno, paranoid. Seharusnya kita sebagai orang tua mencari solusi, tetapi kepanikan berlebih. Sehingga napi? Ngeling panaké peteng, mara kebitin gordéné, tepukin matuané lantasan majalan. Matua suba tua, penampilan cumprang-campring, lakar ngalih WC, curiga ngajak matuané. Nunasang ngraos ring Pak Jero. Pak Jero, panak tiangé ngeling sabilang peteng, sira nyakitin, ngraos Pak Jero, ané nyakitin sing ada lén layah gigi. Benyah matua ngajak mantu. Awak mara teka ngaba celuk bongkak dogén. Pules di jumah matuané ba masetil Bali. Kanti manian panak ngajak rerama. Ané ngelang umahé matuané pules di ampiké, pianaké awaké mara teka ngaba celuk bongkak dogén, pules di gedongé ngenyik. Hati-hati dengan bahasa liak. Contoh kedua dengan kasus yang sama, ngeling pianaké sabilang peteng, ngelah ipah bajang wayah. Parno, paranoid, buka langsirné, buka gordéné, tepuk ipahé majalan, curiga ngajak ipah. Nunasang raos ring Pak Jero. Pak Jero, pianak tiangé ngeling sabilang peteng, sira nyakitin Pak Jero. Raos Pak Jero. Sipah. Negatif thinking, ipah nyakitin. Benyah maipah. Contoh ketiga dengan kasus yang sama. Ngeling pianaké sabilang peteng. Buka gordéné, pisagané pesu majalan das lemahé. Curiga ngajak pisagané. Padahal pisagané lakar mapedagang di Peken Gianyar. Nunasang raos ring Pak Jero, Pak Jero. Pianak tiangé ngeling sabilang peteng. Sira nyakitin Pak Jero. Ngraos Pak Jero, ané nyakitin sing ada lén selat bagoan. Benyah mamatua, benyah maipah, benyah bertetangga, nyén ajak luung. Hancur, neraka hidup niki. Yén saja balang dugbyor anggén caru di gumi abian basiné. Sarengin watang-watangan tiangé. Yén kari idup dalang dugbyor ketelun diolas, stop ngraosang pangliakan di abian basi, di abian basi sing ada nak bisa ngeliak. Di Abianrasi tidak ada orang yang berpikiran buruk. Harus positive thinking semeton titiang sareng sinami. Ampun. Kémaon yén kari tiang idup ketelun. Stop ngraosang liak ring Abianbasé bahwa sejatinya di Abianbasé tidak ada orang yang berhati buruk. Ngiring ida dané titiang sareng sinami bersinergi, ngidih pelih ngajak matua, ngidih pelih ngajak ipah, ngidih pelih ngajak tetangga. Sejatinya inilah sorga sekala, Ratu ida dané titiang sareng sinami. Buktiang, yén kari idup dalang Dugioring, tan ada liak, sing ada nak ugig di Abianbasé. Sami orang baik. Ngiring ciptakan. Napi tetujon pengundangan titiang niki? Pang liu nak ngaba pejati uling Abianbasé ke Keramas? Tidak. Dalang ba ngelah PT minyak Dugbiur sudah malu niki. Dalang ba ngelah coffee shop yang ten perlu kena niki, ten ampura, bukan sombong. Niki tujuan titiangé ngayah menyadarkan hal-hal negatif mangda dados positive thinking. Two-way traffic relationship good benefit. Dua jalur yang bersinergi, ida dané sareng titiang, titiang sareng ida dané bersinergi menciptakan energi yang positif, iring-iring jagat Abianbasé. Nananing punika, agak jaim liaké ring Abianbasé minab penonton ramé, lampu galang, malih bos-bos, dados pintonin ring kalaning panguripan watang-watangan titiangé. Saking ini titiang sampun matur, naler pragina dué sampun rauh. Suksma mangku sengap, titiang sampun seret ulian jero niki. Seharusnya bedobel honor tiang ini, ro. Rauh iriki titiang aturang ayah ring jang aratu ida dané titiang maka sareng sinami, niki wantah edukasi. Tidak ada manusia sakti di dunia niki. Badung Mangupura kirang langkung bang rena pangampura. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Beri bagus.